بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أما بعد هذه الحصة إن شاء الله غادي نبداو alors on commence cette séance, on commence Inch'Allah par la troisième partie, égalité de fonctions numériques. Alors c'est quoi l'égalité de fonctions numériques? Donc هنا يعني تساوي دالتين تساوي دالتين عدديتين. Donc نعتبر alors soit on commence par soit نعتبر f et g de fonctions numériques de fonctions numériques et 2 de f et 2 de g, f et 2 de g sous ensemble du définition ensemble de définitions respectives. Donc, on a delta f et delta g. Alors, f et g de fonctions numériques. Donc, on a f et g de fonctions numériques. Donc, on a f et g de fonctions numériques. 2 de f, l'ensemble définition de f, et 2 de g, l'ensemble définition de g. Alors, égalité de fonctions, c'est-à-dire, alors on dit que f, donc on dit que, alors, on dit que la fonction f, on dit que f est égal à g, et la fonction f كتساوي g. يعني كتكون عندنا la fonction f est égale à la fonction g. Et là, il y a deux conditions. Alors, première condition, première condition, la première condition, c'est 2 de f, l'ensemble de f est égal à l'ensemble de g. خصو يكون اش هنا اول حاجه خصكم مجموع التعريف ديال 2 د اف كتساوي مجموع التعريف ديال 2 د جي. يعني مجموع التعريف ديال دالة اف كتساوي مجموع التعريف ديال دالة جي. وخصو يكون عاوتاني اش ليكسبرسيون دو اف لي اكس est égal à l'expression du g de x. إلا تحققوا لينا هاد جوج شروط يعني أن f est égal à g. هنا كنقولو égalité de deux fonctions numériques. Alors on commence par exemple. D'abord ندوزو l'exemple باش alors exemple par exemple. Donc exemple. Alors soit f, donc soit f une fonction définie par exemple on considère f et g. Alors on a la fonction f de x par exemple est égale à racine carrée de x carré, racine carrée de x carré, et g de x est égal à la valeur absolue de x. أول حاجة غادي نمشيو نصاوبو. alors on va déterminer. alors نحقق الشرط غادي نشوفو دابا واش f est égal à g. donc on a 2 de f. شحال كتساوي 2 de f؟ هادي يعني x appartient à r tel que x carré supérieur ou égal à 0. donc في هاد الحالة شنو هو x carré؟ يعني أي عدد عوضتيه خص يكون أكبر من صفر. x carré توجور أكبر من صفر يعني منطقية. donc r يعني إلا خدينا موان 1 au carré est égal à supérieur à 1. أي عدد خديه راه غادي يكون أكبر من صفر. donc r. et on a aussi 2 g est égal à combien? alors القيمة المطلقة شنو مجموع التعريف ديالها هي r. voilà. on a 2 de f est égal à r et 2 de g est égal à r, d'où أن 2 de f est égal à 2 de g.
قالنا d'abord la fonction f de x. Alors, puisque h, f de x est égal à combien? Racine carrée de x carré. يعني x au carré مع racine كيمشي، مي إلا مشى كتبقى ديما كتبقى لا valeur absolue du x. وشنو هي la valeur absolue du x؟ هي ديال g de x. Donc non, يعني est égal à g de x. Donc f de x est égal à g de x. Voilà. Alors f est égal à g. À la conclusion, f est égal à la fonction g. Donc f et g sont égaux. Alors, deuxième exemple pour égalité de fonctions numériques. Donc, soit f de x est égal à x et g de x est égal à x à la puissance 3 sur x. Donc, on commence par l'ensemble de définition. L'ensemble de définition de f et l'ensemble de définition de g. Il y a l'ensemble de définition de f, ça veut l'ensemble de définition de g. Quand tu as une fonction f, mais la fonction g. Voilà, on a dit au carré. Je te le comprendre. Donc, يعني اش هنا قلنا دونك قلنا دي دو اف ايتيغال كومبيان؟ دي دو اف في هذه الحالة قلنا اف لي اكس ايتيغال اكس، دونك دي دو اف ايتيغال ار. واضح؟ علاش ار؟ كار اف ايتون فونكسيون بولينوميال. واضح؟ بما ان دابا حددنا دي دو اف ايتيغال ار اي دي دو جي. شنو هو الشرط هنا؟ كاين فراكسيون، يعني ان المقام خصو يقع في الصفر، مع ان المقام يقع يعني اكس ينتمي الى ار بحيث اكس كيخال الصفر. دونك دو دو جي ايتيغال كومبيان؟ يعني اكس ابارتيان ا ار بريفي، دونك ار بريفي دو زيرو. هذا هو لونسومبل، هذه ار وهذه لونسومبل ار بريفي دو زيرو. دونك بويسكو هنا مكاينلاش نزيد نكمل، واخا عندي لا فونكسيون اف دي اكس كتساوي جي دي اكس، دونك بويسكو دو دو اف ديفيرونتا دو دو جي، l'ensemble هذه ار وهذه ار بسيطة الصفر، alors la fonction f différente à la fonction g. C'est clair؟ غير entre parenthèses حيت إلا خدينا هنا يعني إلا درنا لا فونكسيون اف ل x شحال كتساوي x ولا فونكسيون g ل x كتساوي شحال؟ x أس 2 على x. يعني اش هنا في هذه الحالة x أس 2 على x ممكن نختارو كتبقى لنا x، واخا كتعطينا فونكسيون f كتساوي g، مي لا فونكسيون f ديفيرونت على فونكسيون g. واضح؟ في هذه الحالة يعني f ديفيرونت على فونكسيون g. Alors, on passe à la dernière exemple 3. Donc, on a h, on a fait l'exemple 3. On a une fonction f définie par racine carrée de x à la puissance 3 plus x carré. G de x est égal à la valeur absolue de x fois racine carrée de x plus 1. Donc, on va déterminer l'ensemble de définition de f et l'ensemble de définition de g. Voilà, on commence par l'expression de f de x. Alors, on commence par l'expression de f de x, puisque f est égal à g. Donc on a du de f est égal à combien? X appartient à r type que يعني x à la puissance 3 plus x carré supérieur ou égal à 0. Voilà. Donc on a du de f يعني أن x appartient à r type que هنا غادي نديرو هنا x à la puissance 3 plus x carré supérieur à 0. ممكن نعملو x، يعني إلا عطاتينا x ممكن نعمل x carré. إلا عملنا x carré هنا غتبقى لينا x plus 1 supérieur ou égal à 0. Donc x carré toujours positif، هذا ديما كيعطينا موجب، يعني عدد الموجب في عدد. نشوف الإشارة فين كيكون هذا
موجب. دونك غادي ندير طابلو د سين. دونك alors tableau de signe de x carré facteur de x plus 1. كنت خصني نحدد الاشاره ديال هادي، يعني كنجي هنا كندير واحد الطابلو د سين هنا x moins l'infini plus l'infini. دونك عندي x كاري يعني ديما موجب، هذا كيكون موجب ا يعني وهذا x بلس 1. دونك x بلس 1 نمشي نحل x بلس 1 نحلو المعادلة، يعني هنا x. دونك هنا x بلس 1 نمشي نحل المعادلة، يعني أن x يتيكالا موان زان، كنمشي كنحط موان زان. دونك هاد بلس، دونك هنا هاد بلس بلس واضح. يعني في هاد الحالة يعني اش، دونك في هاد الحالة x كاري يعني موان زان سين كونتخيغ دو ا، يعني سين دو ا هي و ا راه كيساوي واحد، يعني موان بلس 1. دونك بلس في موان يتيكالا موان، بلس فوا بلس يتيكالا بلس، يعني فين نحدد هادي. دونك شنو هو الإشارة اللي كاينة سوبيريور؟ دونك دو دو اف، شنو هي دو دو اف ديال هادي؟ هي موان زان بلس انفيني. دونك دو دو اف يتيكالا موان زان بلس انفيني. واضح. هادي هي مجموعة التعريف ديال اف. غادي نمشيو نشوفو عاوتاني مجموعة التعريف ديال جي. قلنا دو دو جي يتيكالا كومبيان؟ x appartient à 1 tel que. alors la valeur absolue de x ديما موجب، كيبقى لينا هذا يعني x زائد واحد سيكون كبر من أو يساوي صفر. دونك في هذه الحالة x appartient à 1 tel que x plus 1 supérieur. donc x appartient à 1 tel que x supérieur à moins 1. يعني شنو هي مجموعة التعريف ديال جي؟ هي نفس الشيء ناقص واحد زائد ما لا نهاية. على دو غادي نستنتج هنا، يعني ندير هذا زائد هاد دو جي هنا نفس الحالة، يعني دون دو دو جي يتيكالا دو دو اف. عاد غادي ندوز للكونديسيون الثاني. الكونديسيون الثاني ديال اش هاد الكونديسيون؟ يعني خصني نبين ان اش، ان اف لي اكس كتساوي جي لي اكس. اوكي، باش نبين ان اف لي اكس كتساوي جي لي اكس، دونك قلنا اف لي اكس يتيكالا كومبيان؟ قلنا اف لي اكس يتيكالا راسين كاري. دونك اف لي اكس يتيكالا راسين كاري دو x à la puissance 3 plus x carré. donc يتيكالا كومبيان هنا؟ يعني راسين كاري دو x carré فاكتور دو x plus 1. نعملو يعني اش كيعطينا هادي اللي عملنا، هذا يخرج هذا إلا خرج، يعني لا فالور أبسولو دو x فاكتور x plus 1. وشنو هي هادي؟ هي جي لي x. donc يتيكالا جي لي x. donc if لي x يتيكال جي لي x. donc alors on a alors donc la fonction f est égale à la fonction g. واضح. نتمنى انكم فهمتوا شنو هي ايغاليتي دو دو فونكسيون.